Lormav sanqbof ardanq bae-eu dawq. Lormav sanqbof heu nar-aq, Gaqlir Kalizaq Jarlif lafkhoer-euq sanqbof artaf 21 taf lafkhoer nae danqbae-eu taf pyeuf mae. Kuirlaf Pawrluv, Lormav sanqbof jir gui-anr-awr, sanqbof 14 taf bof-euq mae. Pawrluv, mirtsaq naqli geuf-awr, smqdov aqyawf dov AD 52 heu kaq-anr can-euq mae. AD 56-anr, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawrluf ngae, aqyawf nae tiqjawr-iq maqgha ir haw-euq Lormav meuq-anr-euq Kalizaq deuq-anr sanqbof bof ghae-euq mae. Lormav sanqbof gaqnar yawhuiq 16 hmq anr-eu mae. Gaqnar yawhuiq 1-anr, Pawrluv, Lormav Kalizaq deuq jawrgar ir-awr, ghaq bif ir mawf-eu garkawv boftaq-euq mae. Aqyawf Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr hawngae, Miqyaer-euq sheuqjeuq arghaer-anr marjawv ni siqlar-eu mae laer jir aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu deuq maqpyaer dzeur nya-a. Nawr siqnya ma lor. Pawrluv sanqbof heu taf, Deqlaqtir nae bi caw bof-euq gar dur-eu mae. Pirbeq laer kur-eu maernmr aqbur heughaq nar-aq, sanqbof teu Lormav meuq-anr yurghae-euq gar dur-awr, maqngeur nar-aq, bif ha ir-euq ghaq nae ircaw-euq gar dur-eu mae. Yawhuiq 2-anr nar, Pawrluv Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser-eu garkawv-anr myaqni ngaeqkeuv taq-euq mae. Yurdav tsawrhaq-anr maqaer, aqcawq-euq tsawrhaq-anr maqaer, tiqkawv dini dar-eu mae. Yawhuiq 3 hawr-eu 4-anr nar-aq, Pawrluv, Yeqhawrbaq Yurdav tsawrhaq hawr-eu Gaqlir tsawrhaq-anr hageuf-eu heu nar-aq, aqyawfmaf-euq nuijan baqdanae mae laer aer-awr, garkawv heu-anr dzawrnaeq-eu gharduq, Aqbyaqhaq-euq garkawv-anr zmq-euq mae. Aqbyaqhaq-aq, Morseq-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu Yeqsur-euq kakhof-eu jeq maqjav lar minav-aer jawr-euq mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq nuijan anr duidui-eu baqdanae Miqyaer aqyawf-anr hageuf-euq mae. Yawhuiq 5 hawr-eu 6-anr nar-aq, Pawrluv, Aqda nae Miqyaer-anr mrbanq-euq baqdanae, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf ir-awr, yashir-eu garkawv aertaq-euq mae. Aqdui buq ir nya-eu tiqjeq nar-aq, Yeqsur-anr hawr-eu aqyawf nae lawrnaeq-euq jeq-anr jan-eu heu mae. Yawhuiq 7 hawr-eu 8-anr nar-aq, Pawrluv, Morseq-euq zanrdawq khofdawq heu iqbax aqjeq-anr aer-eu laer bisiq laf-awr, Kalizaq deuq zanrdawq teu-euq lafov aqjeq mirnae maqjawr-eu laer jir aertaq-euq mae. Yawhuiq 9 hawr-eu 10-anr nar-aq, Pawrluv, nuijan anr-eu deuq aqjeq-euq tsawrjeuq pyeuf khawf, Miqyaer-euq zaq pyeuf nya mae laer aer-eu mae. Yawhuiq 11-anr nar-aq, Pawrluv tsawrhaq nae kataq-euq saqloq arbawr-euq garkawv yawjeq majeq sheucaev taq-euq mae. Meqshiryav-anr maqhageuf-eu Yurdav-eu tsawrhaq deuq, bideuv tsaev-euq uqlaf-anr dur-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu Kalizaq deuq nar-aq, bi tsoftsaf-euq bawrtsanq saqloq arbawr-euq uqlaf-anr dur-eu mae. Aqmyanluf arbawr-anr tsof-eu uqlaf pyeuf-eu gharduq, yawqghaq navluf taqawv-awr Yeqsur-anr jan-eu jeq yabi mawr-eu mae. Yawhuiq 12 hawr-eu 13-anr nar-aq, Pawrluv Kalizaq deuq-anr tiq ghaq tirghaq daeftsaq daefdzoer-awr gaq-eu uqtaf, uvlanr-eu baoq jav-eu deuq-euq uqmov jawr laer nuinoeq nuidur bif-eu garkawv mae. Yawhuiq 14 hawr-eu 15-anr nar-aq, Pawrluv Kalizaq deuq-anr tiq ghaq tirghaq yarkhaq taqdar, ghaq baq-eu deuq-anr cawba laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 16-anr nar-aq, Pawrluv maernmr 26 ghaq-euq tsawrmyanr kur-awr ghaq bif-awr, dawqcawq puq-eu dawq heu nae arsaq saqtaq-euq mae. Nawr Lormav Kalizaq deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof heu taf-anr gui ngae, Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser gar hawtaq-euq uqtaf, Kalizaq deuq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer yajawr-awr, tsawrhaqzaq iqbax hawr-eu shir-eu jeq-anr, Miqyaer Mirkhanq-anr Sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur-anr jan-eu baqdanae buq ir nya gar jir hawtaq.